Čeličenje sime travara. Brate, mokar sam. Ajde, obiši mi leđa, brate. Obiši mi djavno. Ovo je tako nisko pedercino. Brate, porovali desno je. Porovali. Porovali. Brate, snimi one oblake, kako je nebo lepo, čeče. Kako je crveno. Eno ga mjesec tam. S druge strane. Evo ga, brat, mjesec. Tebra secne. Evo ga. Prosječna brzina na ovom usponu oko 8,5 km, ali ne vidi se sad, ček. Nemamo. Ja. Ima 10 km od ozdo. U pozadini tamo izletimo samo, ne možemo da ga fokusiramo. Snimi, brate, onaj put dole. Cibar, ne mogu da ga fokusiram. Probaj da ga digneš ovako prvo. Čekaj. Bratori. Odavde su i medvedi pobegli. Snimi selo, znate, ovako. Komplet do Cukula. Da džempi malo, a? Ne moraš, možeš sad.